morning to all my dear students of class 8. Today I am here to complete the chapter of the subject English Grammar. The name of the chapter is Expressing the Future, chapter number 7. The explanation of this chapter is being already sent to you. The chapter number 6 tenses YouTube वीडियो जो मैंने आप लोगों को टेंसेस की भेजी थी उसमें प्रेजेंट, पास्ट एंड फ्यूचर टेंस तीनों टेंसेस का एक्सप्लेनेशन था। इस चैप्टर की एक्सरसाइजेस सॉल्व करने से पहले आप लोग उस चैप्टर का एक्सप्लेनेशन फिर से देखेंगे। सो लेट्स बिगिन विद द एक्सरसाइजेस ऑफ दिस चैप्टर यूजिंग ऑफ विल एंड शैल। विल एंड शैल का सिंपल सा रूल है, सबसे पहले हम एक सेंटेंस में नाउन या प्रोनाउन लिखेंगे। फॉर एग्जाम्पल मैंने लिखा आई। विल एंड शैल का यूज शैल यहाँ पे यूज करेंगे, क्यों करेंगे अभी मैं बताती हूँ। प्लस प्रेजेंट टेंस फॉर्म ऑफ द वर्ब, जैसे कि आई शैल प्ले, ठीक है, या यहाँ पे लिखा है मोहन शैल प्ले, आई शैल प्ले, ही विल प्ले, दे विल प्ले, ठीक है। एक चीज हमेशा आप लोग ध्यान रखिएगा, हमेशा आई और वी के बारे में जब हम बात करेंगे, आई एंड वी के बारे में जब भी हम बात करेंगे, हम क्या करेंगे, उसके साथ शैल लगाएंगे। आई एंड वी के साथ शैल लगता है एंड रेस्ट जो भी बचा है उसके साथ हम विल लगाते हैं। सो लेट्स स्टार्ट विथ एक्सरसाइज नंबर ए, filling the blanks with the appropriate form of the verbs in the brackets using will or shall. First one, kindly cut it, this is wrongly given. Second one, Roy, the boxes have arrived, where will we store them? Here in the shop. Prasad, no, we shall send them to the godown. See, here is a we, so we used shall. यहाँ पे where था तो हमने use किया will. Next, no, we shall keep them there, we shall bring them to the shop in small quantities. Assign assistant, so what shall I do? Manager, you will go to Chennai, I shall stay here, we shall keep in touch. Assistant, will Akash come with me? Manager, no, he will not, he will stay here with me. Now using of going to. Complete the dialogue using the verb in the brackets with will or going to। चाहे will का इस्तेमाल करके या going to का इस्तेमाल करके हमें ये एक्सरसाइज कंप्लीट करनी है। नंबर ए, हैव यू डिसाइडेड हाउ टू स्पेंड योर हॉलीडे? नॉट येट, बट आई थिंक वी आर गोइंग टू विजिट शिमला। हैव यू डिसाइडेड व्हाट यू विल डू आफ्टर क्लास 12th? यस, आई शैल जॉइन एंड क्लासेस। Do you know what Uncle Umesh is coming today? Do you think you will go to the airport to receive him? I don't know yet, but I shall go if I get leave from my office. या यहाँ पे ये भी हो सकता था, but I shall be going. Okay? Have you bought tickets for the film? Yes, I have. I shall see it on Sunday. Yeah, I shall be seeing it on Sunday. Have you written to your CLU? No, not yet, but I think I shall write next week. Did you phone your brother in the afternoon? No, I didn't, but I shall do it now. Is Prakash working hard for the test? Not at all. I am afraid he is going to fail. I heard the Chief Minister is coming to your school next Monday. Oh yes, we shall give him a big welcome. Next exercise is again using of will and shall. Asim, hello Anit, I haven't seen you for many days. What are you going to do these days? Oh, nothing special, but I shall be going to the Mumbai next week. We are using ing form of the verb here. Next, when will you be leaving? We will be leaving on Thursday morning. Will you be flying to Mumbai? No, we will be going to Rajdhani. Will you be going with your parents? No, I shall be going with my class. It's a school trip. How many of you are going? We are 30 and 3 teachers. What place will you be going to visit? I am not sure, but the teachers said we
Shall be going to see Gateway of India, Elephanta Caves and Marine Drive, and of course Esselwood. That's wonderful. I wish I could go with you. When will you be coming back? It's a week's trip. We shall return on Wednesday. Well, have a nice time. Thank you. Now the exercise number A given on page number 57 is your homework. इसमें क्या करना है मैं आप लोगों को समझा रही हूँ. इस एक्सरसाइज को आप लोग अपनी कॉपी में भी करेंगे. Complete the sentence on the right using the information in the illustration and the correct forms of the verbs given in the brackets. यहाँ पे दे रहा है कि बच्चों के एग्जाम कब शुरू होंगे और कब खत्म होंगे. The annual examination dash and dash. दो वर्ड दिया है कमेंस और फिनिश. कमेंस मतलब होता है शुरू होना, फिनिश मतलब होता है खत्म होना. इन दोनों वर्ड्स का यूज करके इस सेंटेंस को हमें कंप्लीट करना है. कैसे? द एनुअल एग्जामिनेशन विल कमेंस ऑन, कोई भी डेट आप डाल सकते हैं, एंड शैल फिनिश ऑन कोई भी डेट उसके बाद. जैसे अगर आपने डाला 4 मार्च स्टार्टिंग डेट, एंडिंग डेट आप 20 मार्च डाल दीजिए. इस तरीके से सेंटेंस को कंप्लीट करना है, बाकी 4 भी, और आपको अपनी कॉपी में ये एक्सरसाइज को करना है. नेक्स्ट एक्सरसाइज, filling the blanks by using will or shall plus verb or will be, shall be plus verb plus ing form of the verb. The verbs are given in the brackets. First, shall I be explaining this question? Will you be at home next Monday? We shall be having dinner with the boss tomorrow. Will you be paying my bill, please? Cut number 5, this is wrongly given. The children will be watching TV when you reach home. He will not be marrying her. He will be not coming next year. The train will be arriving soon. Don't call her at 8 o'clock. She will be eating dinner. Now next is using will or shall have plus past participle form of the verb. Last exercise of this chapter. Filling the blanks using will have or shall have and the past participle form of the verbs given in the bracket. Past यानी जो बीत चुका है, तो save का past क्या हो जाएगा? Saved. Past का past, clean का cleaned. ओके, ये जितने वर्ड्स दिए हैं इसको हमें past form में करके करना है. Number 1, we shall have saved all the money we need by next month. Second, she will have passed her BTech examination by 2009. The maid will have cleaned the windows by this time tomorrow. Cut number 4. Number 5, the train fares will have gone up by the next month. The sun will not have risen by then. Number 7 to 10 is your homework. This you will do by your own self. So that's it. Chapter number 7 of the subject English grammar is over today. Chapter number 8, active voice and passive voice, we will do tomorrow. After doing chapter 8, our course for unit test 3 will be over. Thank you very much.